Ӕз куы ахуыр кодтон, уыцы рӕстӕгмӕ куы абарӕм, уӕд сты кӕрӕдзимӕ дард куыд арв ӕмӕ зӕхх. Мӕ рӕстӕджы куы рхъуыды кӕнин ӕппӕт лӕппутӕ Икъаты Валодя, Ӕлборты Хаджумар, Скифирон, бирӕ лӕппутӕ, уӕд мӕм фӕкӕсы диссаг Ирыны зонадмӕ ввахс куы ничиуал сӕвӕри. Кӕд сӕм сӕттӕрсӕм чи тыххӕй архайынц, фӕлӕ сӕ бон нӕу. Цӕмӕн нӕу, уый томӕн афтӕ у, мӕ сӕ сӕрдуавӕртӕ скъуындӕг кодта. Мӕ зонадон куыст куы кӕнат, хъуамӕ дӕ сӕрдуавӕртӕ цъус уӕрӕхдӕр уой. Ерын алкӕмӕн нӕ вӕнчы сӕрдуавӕртӕ уӕрӕх, бирӕтӕ уӕззау уавӕрты куыстой, фыстой, хъуыды кодтой сӕлдӕрты, фӕлӕ архайдтой ӕддӕр ӕнцондӕр сын уыди. Ерын сын бынтон ӕздзӕнис. Мӕ афтӕ куы хӕсса дарддӕр, уӕд мӕнмӕ кӕсы афтӕ. Нацийӕн куы нӕ уа раззагон интеллигенция, раззагон зонадон интеллигенция, уӕд уыцы наци сафы йӕ культурӕ дӕр, йӕ история дӕр ӕмӕ йӕ зӕхх дӕр. Цӕвиттон уыд мӕнӕ нӕхи хъуыддӕгтӕ. Дӕлӕ иу гуырдзиаг ахуыргонд Чъичъинадзе профессор ма афтӕ фыста: Ирӕтты истори, дам, фыст уыдис фыццаг ӕнусӕй ӕстӕсӕм ӕнусмӕ. Уый, дам, ӕз мӕхӕдӕг мӕхи цӕстӕй федтон Нузалы аргъуаны мӕнӕ лазӕг хоны. Мадам Георгий радавта Русишвили, кӕмтӕй фыссы Русиев. Ну, гуырдзиаг уыдис, фӕлӕ Русиев дӕр ӕвӕццӕгӕн фыста, нӕ зоны, куыд уыди. О, мадам este мӕнӕй айста, ӕз райстон, ӕмӕ дам мӕнӕ айста ӕндӕр, ӕмӕ ма мӕм бафтыдис ӕрмӕстдӕр иугай сыфтӕ. Мадам цӕмӕн ӕмыхуыр кӕны мӕ чиныджы «История Южной Осетии по грузинским источникам». Вот мӕ цӕмӕн афтӕ ныппырх стӕм, уымӕн мӕнӕ тӕтӕр-монгол куы ныддӕрӕн кодтой, хӕхтӕм нӕ куы басгӕрдтой, уӕд нал дӕр интеллигенция уыди, нал дӕр иу, нал дӕр иннӕ, ӕмӕ нӕ культурӕ дӕр фесӕфтам. Нӕ цы нӕм ссыуыдис, уыдон дӕр фесӕфтам ӕмӕ йӕ уынут, мӕнӕ уӕхӕдӕг нӕ зӕххытӕ дӕр фесӕфтам. Ма бон азал стӕм, ихы сӕрыл куыд баззайы, афтӕ. Вот ӕмӕ уый тыххӕй хъӕуы аразын, куыдфӕнды ма, цыфӕнды ма зонадон интеллигенцийӕн аразын хъӕуы уавӕртӕ, уыцы уавӕртӕ уыдонӕн куы нӕ уа, уӕд сомбон махӕн нӕ хъуыддаг раст насӕвджыни. Стӕй зонадон куыстмӕ ӕдзух хиуӕтты кӕнын нӕ хъӕуы, зонгӕты кӕнын нӕ хъӕуы. Зонадон куыст равзӕры адӕймагмӕ йе студиты къусӕй нӕ, фӕлӕ сӕумӕ астӕуккаг скъолайы куы ахуыр кӕнын байдайы уӕддӕр. Мӕ ахӕм хъӕбзарын аспирантурӕмӕ дӕр ахӕмты зарын хъӕуы иуырдӕм дӕр ӕмӕ иннӕрдӕм дӕр. Агурын сӕ хъӕуы. Цӕмӕй аспирантурӕмӕ арвитай кӕннод зонад-иртасӕн институтмӕ дӕр райсай, уый тыххӕй дӕм хъуамӕ базонай, хатт адӕймаг зонад зонадон конференци, студентты зонадон конференциты хайад иста, доклад арӕзта, уыдис ӕвзыгъд ӕви нӕ, уый. Уый йӕм куы нӕ уа, уыцы ӕвзыгъддзинад фӕзынын байдайы астӕуккаг скъолайы дӕр. Стӕй студентмӕ куы бацӕуа, уӕд уым уӕд мӕ рӕстӕджы уыдис диспуттӕ. Мӕ диспуттӕ куыд уыдысты? Иван Бохас чиныг рацыди фыссӕгӕн, уыцы фыссӕгӕн чиныг систой ӕмӕ иу Иван загътой, ды аразыс доклад. Иннӕ та ӕм докладгӕнӕг. Ӕртыккаг та иу ӕртӕ цыппар ныхасы рацӕуджытӕ. Уыдонӕн та загътой, сымах та хъуамӕ саразат анализ, раст загътой докладгӕнӕг докладгӕнӕг уый нӕ. Ӕмӕ афтӕмӕй вот схъуыды кӕнын Къорол Сослан, Косты Юрий, Джиоты Зауыр, Скифирон, Тедеты Авгар, Хаджумар, Икъаты Валойон, бирӕ чидӕртӕ. Мӕнӕ Стуаты Шота, теттӕ. Мӕ кӕрӕдзийыл куыд критикӕ кодтой, дам раст нӕ загъта, мӕн афтӕ зӕгъын хъуыди, ӕмӕ студенттӕ раст сты. Фӕлӕ зонадон куыстмӕ сын уже ӕвзӕгдзинад зынди, фӕлӕ абоны уыцы моменттӕ нал уыны. Кӕй ма уазайкаг, уыцы диспут уый дӕр зынӕй. Мӕнӕ вӕйм байдайы презентация. Мӕ бошыдтӕ бодыс, мӕ вот схъуыды кӕн иу ахӕм сылгоймаджы ныхас. Я эту книгу не читала, но говорят, что хорошая книга. Зонадӕй ӕхсӕвӕ кусӕг куыд ис, зонадон кусӕг ӕхсай фӕстӕ хъуамӕ ма ралидз-балидз кӕна. Фӕлӕ ӕхса хъуамӕ фӕстӕ лидза. Афтӕ фыссӕг дӕр хъуамӕ ӕхсай фӕстӕ хъуамӕ ралидз-балидз кӕна. Зонадон кусӕг, сфӕлдыстадон кусӕг ӕхсай йӕхӕдӕг нагуры. Фыссыс нӕ цыдӕр рауагътай, мӕ дын аргъ кӕныс, фӕлӕ уыцы хъуыддаг ирын цъус фӕуӕлӕнгайдӕр и. О, фӕлӕ уӕддӕр хъуамӕ зонадон куыст цӕуы зӕрдӕ, мӕ дӕ зӕрдӕ цы зӕгъы, хай хъуамӕ фыссай, аразай йӕ зонадон ӕгъдауӕй. Цӕмӕн нал ӕвзарынц, уый дӕр зӕгъдзынӕн, уымӕн ӕмӕ уый фыццаджыдӕр уый, ӕмӕ сын цъус мыстӕ. Мӕ ис нӕлгоймӕгтӕ уыди ахуыргӕнджытӕ, сылгоймӕгтӕ. Мӕ сын дыгай-ӕртыгай сывӕллӕттӕ ис. Мӕ усы 20 000-ӕй, 25 000-ӕй цы хъуамӕ сараза? Йӕ сывӕллӕтты фӕдарджын и. Афтӕ сты мӕнӕ мемӕ чи кусы, уӕлӕ канцелярон кусджытӕ чи сты, лаборанттӕ. Уыдон дӕр 10 000, 20 000. Мӕ 20 000 сӕ фаг у. Хаттӕй-хатт афтӕ мӕхӕдӕг балхӕнын байдайын, мӕ мидӕг 10 000 хостӕ. Мӕ хостӕ сты уый дӕр зонӕм. Уыйрын аусы мыздӕй, куыд хъуамӕ фӕдура адӕймаг йӕ сывӕллӕтты. Мӕ куыд хъуамӕ бассӕуа ахуыргӕнӕджы куыстӕй. Ӕмӕ лидзын сӕмӕн. Ирын нӕлгоймаджы тых, хъомылдзинады, кӕмдӕр тасдӕр хъуамӕ уа. Мӕ уый тых тынгдӕр уӕд хуыздӕр сӕ хъомылдзинад дӕр, иу дӕр алцыдӕр хуыздӕр сӕ. Ирын мӕм афтӕ кӕсы, мӕ искӕмӕн нӕ зонын. Сылгоймаг куыд виппайды апыхса, афтӕ нӕлгоймаг не сфыхсыджынис нӕдӕр студенттимӕ, нӕдӕр ахуыргӕнинӕгтимӕ скъолаты. Зал куы ахуыр кодтон, ма чеселты, стӕй зал дӕр. Мӕ усы сӕттӕг кадртӕ абон дӕр куы рымысын, Схуырбаты Александр Петрович, усы хъӕддыхтӕ лӕг, математик уыдис. Ӕмӕ иуы хъӕр никуы фӕкодтай сывӕллоныл. Сабыргай йӕ бафарста, стӕй сабыргай бамбарын кодта. Ме сабыр ныхӕстӕ йӕ басастафта, Александр дӕр кӕркуыстытӕ немыцӕгтӕ лӕвӕрдта. Уыди Гӕбӕратӕй Димитр уӕлӕ скъола директоры рӕстӕджы уыдис уый дӕр афтӕ бирӕ чидӕртӕ. Ӕмӕ мӕ нӕлгоймаджы архайд у уӕзбындӕр, ну, ал нӕлгоймаг афтӕ нӕ кӕдзӕн, фӕлӕ уый архайд у уӕзбындӕр, арӕхсындӕр мӕ хъавгӕ дӕр архайы, хъавгӕ. Ӕрдзӕй дӕм куы нӕ у, ӕрдзӕй. Мах фӕзурӕм афтӕ, растӕй не схъомыл кодтой, йӕ бинонтӕ нӕ йын амыдтой, мӕ бирӕ стӕртӕ. Фӕлӕ уый афтӕ нӕу. Ӕз зыдтон ахӕмтӕ, зыдтон ахӕмтӕ, нӕ, ахӕмтӕ. Мӕ сӕ бинонтӕ дӕр къулбадджытӕгӕндтӕ уыдысты, фӕлӕ сывӕллӕттӕ рацыдысты бынтон уагыл, ӕгъдауджын. Вот, стӕй кӕс-ма-иу, кӕс-ма фонджы лӕппуйӕ рацыдыстӕм мах чысылтӕй фонджы лӕппуйӕ фарастӕм къласмӕ, залмӕ. Нӕ мад дӕр, нӕ мӕдтӕ дӕр нӕ уыдысты, нӕ фыдтӕ та уыдон цыппор дӕр сидзӕртӕ уыдысты, мӕнӕ ма фыд йӕхи тыххӕй лӕууыди. Мӕ никуы дӕр давгӕ ракодтон, никуы дӕр галиудзинад сарӕзтам. Мӕ сӕ алчидӕр райста ахуырдзинад, алчи. Чиджи сӕйраг бухгалтер стыр фондады заводты хъӕуы районты хицӕуттӕ систы хъӕмӕрон дӕр куыста чидӕртӕ. Ӕмӕ мӕ рызӕй куы нӕ рахӕсса рызӕй, рызӕй, уӕд тыхмийӕ минӕй. Адӕймагдзинӕдтӕм куы нӕ куы рахъуыды кӕна, уӕд уӕд чиныг бакаста, ферох кодта улфӕси. Бакаста чиныг иу хатт, дыууӕ хатт, ӕртӕ хатт дӕр. Мӕнӕ зон ахӕм нӕ, мӕн афтӕ куы загътаис, мӕнӕ Евгений Онегин Пушкинӕн райсӕм ӕм нӕ дыууӕ мӕ сахуыр кӕн наизусть. Мӕ сахуыр кодтайт иу мӕймӕ, иу мӕймӕ. Стӕй афтӕ куы бафарстаис, ма мын йӕ мидис радзур, сӕвджы сӕвзӕрди, уӕд загъта иу, не хъуыды кӕнын. Адӕймагдзинад, иууыл ахуырдзинад. Гӕнӕн ис, стыр ахуыр бирӕ стӕртӕ бакасти, фӕлӕ адӕймаджы йӕ сыхаджы нӕ уарзы, йе мбалы нӕ уарзы, алыгъуызонӕй дӕлӕмӕ кӕны, дӕлдзиныг кӕны. Сӕйрагдӕр у адӕймагдзинад. Адӕймагдзинӕдтӕм куы нодтӕ царды ссӕндын, нӕм бирӕ бирӕ уӕддӕр кӕнун зӕнгыл нӕ ныууадздзӕн, бирӕ бирӕ зоны. Уый ерын зӕгъӕн у, ерын ахӕм филологтӕ кӕй зыдтон. Мӕ зонад уыди бынтон фидар лӕг. Ахӕмтӕ дзурын сӕ нӕмттӕ сын нӕ зӕгъдзынӕн. Махӕ философыл фембӕлдтӕн, философыл Дзӕуӕджыхъӕумӕ дзырдтой, иттӕг куы лӕвӕрдтон кандидаты экзаментӕ. Вот. Мӕ сӕйраг куы журын куы райдыдтой, мӕ сӕры хъуын бадти, ай философ ахӕм митӕ кодта. Уый уӕлдай нӕу. Дӕ сӕрызонд куыд кусы, уымӕ гӕсгӕ. Уыдон иууыл афтӕ не сты. Зӕгъӕм, Бекъойты Димитр руссагаты жалхатта рымысын, мӕ лектор уыдис ӕви ӕви архайдта ууыл, ууыл, цӕмӕй йе студенттӕ размӕ рацӕуой. Мӕхицӕн бирӕ хатты загъта, ды хъуамӕ баздӕхӕм. Фӕлӕ ис ахӕмтӕ, мӕ йӕ студент гыццыл хуыздӕр зоны, ахӕмтӕ дӕр уыдис. Вот. Уӕд-иу не фӕндӕгтӕ хгӕдтаид, цъыфыл калдтаид, цъыф куы фесиад. Мӕнӕ мыйгъӕд афтӕ, мӕнӕ уымӕй уыйад афтӕ, мӕнӕ амӕй, вот ахӕмтӕ. Мӕ иуыл афтӕ не стӕм. Исчи хӕрзтӕ, зӕртӕ къаддӕр. Хӕлӕг кӕны мӕ уымӕн. Хӕлӕг кӕны. Мӕ хӕлӕг куы кӕной, уӕд хӕлӕг бакӕн афтӕ, ӕз дӕр ӕй саразун. Уый мӕ сарӕзта, ӕз дӕр ӕй саразун. Литературӕ ис ма бирӕтӕн дӕтты хъомылдзинад, зонындзинад, ӕмбаргӕдзинад. Фӕлӕ бирӕ бакӕсджынимӕ куы бафӕрсай сӕвджы зӕрдӕттӕ не зӕгъдзӕни. Фӕлӕ фылдӕр литературӕ куы кӕсай, уӕд дӕтты хъомылдзинад, ӕмбаргӕдзинад, зонындзинад. Ерын ахӕм стыр ахуыргӕндтӕ зыдтон кӕйдӕрты, ирма дӕр Гаси, фӕлӕ мӕ нӕмттӕ журын нӕ фӕнды. Журын нӕ фӕразы, журын. Афтӕ ныззӕввӕй журын, уымӕн нӕ мӕн ӕмбаргӕ у. Тынг ӕмбары, чингуытӕ дӕр ын бирӕ сын дӕр, фӕлӕ журын нӕ фӕразы. Мӕ уый нӕ нысан кӕны мӕ ӕмбаргӕ у. Зоны, тынг йӕ зон нал уарыл, фӕлӕ ис ахӕмтӕ, кӕмдӕр фехъусынимӕ, росаджемӕ, журыджын къӕр-къӕр кӕнджын, къӕр-къӕр кӕнджимӕ, лӕгдзарджын ис, ай мӕнӕ лӕг, стыр ахуыр лӕг. Дзуры мӕ рӕвдз, куы ай рӕвдз журымӕ, уӕд уӕд дӕр ницы. Ерын бирӕтӕ исмӕ, дысы дӕр журынмӕ хъавыс, мӕйдай журын не сосджыни, алы хатт дӕр дӕ дӕ ныхӕсты фӕлыг кӕнджын, иу хатт дӕр, дыууӕ хатт, ӕртӕ хатт. Стӕй лӕуджынӕ, мӕ журджы, журджы мӕ шолымӕй сӕртӕ бафӕллын, шолымӕ не лӕуджын. Ерын мӕ профессийы ыджы сӕр кусын, уыдон иууылдӕр цымыдисон сты мӕнӕн. Зонад ерын иууыл цымыдисондӕр у история ӕмӕ ӕвзаджы история. Уыдонӕй цымыдисондӕр иу дӕр нӕй, история йӕхӕдӕг ӕмӕ ӕвзаджы истори. Ӕмӕ ма ӕвзаджы истори куы зона, куы ахуыр кӕнай, уӕд то ахӕм рӕттӕн бакӕнджын, ахӕм рӕттӕн. Мӕ ам дӕр цыдӕр ссардтай, те та дӕ уырдыгӕй ӕрвитын дӕр ӕмӕ, те та уырдыгӕй дӕр ӕндӕр ӕмӕ. Ма дӕ разы лӕуджынис нӕхъӕн куыдты зӕгъун, мӕнӕ куыд къорд ӕмӕ кӕсӕфтӕ уже кӕсынӕ шӕмӕ дӕр, лӕг даже мӕнӕ диссаг. Ну, шӕмӕ радта, ерин тамако дымӕгӕн тамако шыдым сидӕтты. Мӕнӕ хави радта мӕ, шӕмӕ бӕллеттӕ, шӕмӕ хайттун. Хӕст мын кӕрон мӕнӕ бантыстысты. Ну, мӕнӕ иу куыстом ӕрдӕгыл баззади. Вот. Кӕрон мӕнӕ фесты, фӕлӕ шӕуыл тырнедтой, шӕмӕ бӕллеттӕн. Хаудон сӕ фылдӕр сӕ иу 10 бӕрц 30% бӕрц сыхас кодтон. Зой бам жынуж дӕр старта кусинаг. Зонад уый хуызӕн цымыдис. Ерын дала махаражы на история мӕнӕн Чичинадзе кой скодтон. Хаушы история. Фыстӕг куы баззад ирӕттӕм, уӕд нӕ история уыдаид куыддӕриддӕр мӕнӕ къортъомӕ кӕсы афтӕ. О, мӕ цымыдисаг уӕдӕ шу, уый хуый, уый тынг цымыдисаг у. Дӕ история фыст куы нӕ уа, дӕ история. Ерын мӕнӕ Тогойты Жора. Иу хатт иумӕ лӕууыдыстӕм, куыд дзырдта, ӕз дам сусӕгӕй сарӕзтон ирон адӕмы фыст Хуссар Ирӕн ӕдде, Гуырдзыстоны. Мӕ дам радысты миллион ӕмӕ рдӕг. Мӕ дам уыдонӕй 700 000, 700 000 зӕгъынц афтӕ. Ӕз дӕн гуырдзиаг, фӕлӕ мӕ фыдӕлтӕ уыдысты ирӕттӕ. Ӕмӕ иннӕ 800 тысячи дзырдтой цыганагыл, кӕнӕ шыганагыл. Вот. Мӕ ерынӕй сӕмӕн ӕфтӕрсыди. Амӕн ма куы сисой мӕнӕ бынӕтты нӕмттӕ. Бынӕтты нӕмттӕ куы сисой. Уӕд гуырзы кӕмдӕриддӕр сордысты, иууылдӕр сӕ сӕхирдгонау сыздӕхтой. Ӕмӕ нодӕм уыдоны хсӕн баззадысты ӕмӕ сгуырзиӕгтӕ сты. Вот, допустим, ерын ис Мунджишвили мыггаг. Мӕ йӕ мӕсты мардтон колоколын бӕттӕн. Мӕ дзы Мунджи, Мунджи, Мунджи дам, Мунджи это глухонемой. О, стӕм ын хатт худым афтӕ, ӕз дам ирон дӕн, ирон. Зын кӕмӕй дӕ, мӕ домӕй нал хъуыды кӕнын. Мӕнӕ Гаглойты Роберты фарстон. Зын ахӕм мыггаг фембӕлдтӕн мӕ. Хайдам жени Мунджатай, мӕнӕ Цъалагомы кӕмдӕр сарӕзта Мунджатай. Кӕннод Леквишвили, Лекви мӕнӕ куызылӕппын нӕ. Вот ахӕм мыггӕгтӕ мӕ лӕджы хъуын барсы сбадтис. Вот. Мӕ ерын бӕсты бынӕтты нӕмттӕ дӕр куы сисай, нӕ ерын мӕнӕ Трета, Трели, Торта, Гуырдзыстоны. Мӕ Трета уыдысты рагон скифты заманӕй иу знӕм племя. Мӕ йӕ ерын гуырдзы Треули, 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 Треуаг, нӕ? Серор Орженович. Хауый куырдта 10 районы. Райдай уартӕ Хъазбегӕй, Душетай, Мцхета, суанг Хашуртеттӕ, Триали ортӕ Карел Хашур, Сачхерет, суанг Гоны районтӕм, 10 районы. Мӕ йын комкоммӕ сӕ нымадта ирӕттӕ уыдысты уыдон иууылдӕр. Даже Хашурӕн йӕ рагон ном уыдис Ирыхъӕу, кӕнӕ Дӕллаг Ир. Харке дӕр ӕмӕ Чъребо дӕр ӕмӕ хуыдтой Дӕллаг Ир. Вот, ерын дошым сбӕрӕг ма кӕнджын, ола Рустау. Рустау. Мӕ Руста персаг ӕвзагыл нысан кӕны хъӕу. А Руставели хъӕууон. Вот, мӕ гуыры бӕрӕг кӕныс афтӕ, ру индоевропаг дзырд дон, тави сӕр. Ома доны сӕр. У сӕхирдыгонӕй ракодтой. Вот. Афтӕмӕй та уый у рагон персаг ирон дзырд. Гӕртам дӕр никуы радтон, гӕртам дӕр никуы райстон, ӕмӕ мӕ нӕдӕр хъӕугӕ кӕны. Ирон афтӕ чи зӕгъы, райста, райста ӕрбасӕтт мын ӕй зӕгъӕд. Ӕгӕрыстӕмӕй мын иу хатт иу мӕгуыр чызг, мӕнӕ къуырынцау чызг уыдис, мӕ зачеткӕй бавӕрдта хца 300 рублей, ӕмӕ ӕрбарвыста ӕндӕрӕн. Райхӕдтон ӕй, мӕнӕ 300 рублей. Мӕгуыр чызг, хъӕуккон чызг ерын. Мӕ оце нысан нывӕрдтон, Мӕ чи рбахаста, зачетка мӕнӕн радтон. Цы ныхсаг бамбӕхсӕм мыййаг. Мӕнӕ бахастон ӕмӕ дӕттын. Мӕ райхӕлдта, ме хсаг кодта, афтӕ фӕкодта. Мыхуыргӕнӕг дӕр мӕм нӕ уыди. Ошимам az insan oftalmazında işen işte balkan. Саразын хъӕуы уавӕртӕ фӕсивӕдӕн, цӕмӕй фӕйнӕрдӕм ма лидзой, ӕмӕ ма мах дзурӕм ирон ӕвзаг сфидар кӕнӕм, сфидар кӕнӕм. Ма не сфидар уыдзӕнис, адӕмыл куы нӕ дзурой, уӕд. Ма махӕн та нада фӕйнӕрдӕм лидзынц. Зӕгъӕм, Тюмены ис абоны онг 137 хӕдзары. Тюмены. Ерын 100 азы фӕстӕ уже ирӕттӕ нал сты. Уый иу. Махӕн не взаг не сфидар уыдзӕнис, сасыл фылдӕр дзурӕг уӕвид хъӕуы адӕмы мидӕмӕ кӕнын, тымбыл сӕ кӕнын хъӕуы. Карк йӕ цъиутӕ йӕ бынмӕ куы нӕ кӕна, хӕмпӕтын куы ныззӕгъӕлтӕ уой, уӕд дзы кӕй сӕргӕс ахӕссы, кӕй уари ахӕссы, кӕй рувас, кӕй цы, кӕй цымӕ, карк иунӕг аззайы. Ӕмӕ цӕмӕй тыхджын ӕмӕ нӕ зӕхх дӕр нӕхи уа, нӕ зӕхх. Уый тыххӕй йӕ адӕм дӕр бахъахъхъӕндзысты, йӕ наукӕйы дӕр бахъахъхъӕндзысты, мӕ взаг дӕр мӕ алцы дӕр.